Party kwtal swlamnani jeta kok salai nangmani abo chwng phainai 10 tarikh o chwng salainai. Abo chwng sthai abo wngkok khaijakya kho. Hwnkha hwnkhe jeta chwng kwtal party khlaimani pore chini movement bomtwi wngnai. Abo to ang nongni thani poriskar sanai, ang youth IPFT plus IPFT ni wngwi ang samung khlai phuru to norok motamuti ani samungno saimano. Kintu ba chwng jodi no tabuk kwtal party khlaimani pore o Tripura rajyo o chwng nongno obono sanai. Tipraland maya sak poito chwng choba khlainai. Chwng nukha, chwng jail o hapna nangkhe jail o hapnai, chwng guli chana nangkhe guli chanai. Jatini bagwi samung tangnani bagwi chwng din rat 24 ghonta ya prai tabuk bai 8 bosor running choli tongo chwng songram khlainai. Hwnkhe agami dino to teibo khlai nangnai, chwng khlai thanai. Abo hai chwng apni songnibo thanibo chwng obono apni songni thanibo chwng gorkha. Phainai 10 tarikh kwtal khe bumung bo rwnai tamo? Party kwtal. Kwtal party ni bumung to adino chwng rwda rokno saimanya tamo khai. Discuss khlainai ta. Discussion khlainai. Bwskango je somorthon jara chwngno somorthon rwnai rok. A dino o chwng o 10 din ni bisingo no saimanai. 10 din ni bisingo chwng jodi no jotoni somorthon motamuti mano, hwnkha hwnkhe chwng o mas iko November mas ni bwskango chwng rajyo sonmilon khlai, chwng kwtal committee no ghosna khlai, party ni bumung bo chwng ghosna khlainai.